สวัสดีครับเพื่อนๆใครชมกันอยู่บ้างทักทายกันหน่อยว่าได้ยินเสียงผมชัดไหมเอ่ยผมกำลังจะพยายามหาแนวนอนเนาะแต่ว่าแนวนอนเนี่ยมันไม่ได้ไหมไม่ได้มันต้องไลฟ์แนวตั้งเท่านั้นไลฟ์ได้แต่แนวตั้งสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมไลฟ์สดจากโอซาก้านะฮะก็อยู่หน้าโรงแรมเพื่อนวันนี้ผมมาพักแถวชินไซบาชินะครับก็ไม่มีอะไรที่เร็วไปกว่านี้แล้วนะวันนี้จะบุกออฟฟิศคาร์ดาโนนะฮะตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่คุณคาร์ดาโนคุณแดเนียลส่งโลเคชันมาประมาณสัก6 นาทีนะครับผมกำลังจะเดินออกเดินทางแล้วนะครับฝนตกพอสมควรเลยไม่ให้ตกนิดหน่อยตกเม็ดใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่าเดินฝ่าฝนไปแล้วกันนะฮะตอนนี้กำลังเดินทางอยู่6 นาทีนะฮะจากแผนที่ที่เขาแชร์มาเดี๋ยวขออนุญาตนะขอดูแมปไปด้วยสักครู่เรียวเกินคือคิดอะไรไม่ออกนะกดไลฟ์ไปเลยนะฮะกดไลฟ์ไปเลยแล้วก็เดินเอานะฮะง่ายๆแบบนี้แหละเดี๋ยวหนึ่งนะโอเคผมเจอแผนที่ละบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้อยู่ในย่านชินไซบาชินะครับใน Google Map บอกเดินอีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวสักครู่นะกดเริ่มเดินเลยแล้วกัน400 เมตรครับจากตรงนี้พาไอตัวเล็กมาด้วยนะก็วันนี้เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าผมจะได้นั่งสัมภาษณ์แบบจริงๆจังๆไหมมีเวลาเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าจะพาผมไปเที่ยวนะไม่รู้จะพาไปเที่ยวไหนจะพาไปดูสถานที่สวยๆผมก็ไม่รู้ว่าสวยๆยังไงบ้างนะเดี๋ยวมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีแล้วกันสารภาพว่าตารางยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะหลงผิดหลงไปโอเคสวัสดีครับอาจจะคำถามนี่มันหนักๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถามนะเดี๋ยวผมดูสถานการณ์ถ้าถามได้ถามถ้าถามไม่ได้เดี๋ยวต้องมีเซกชันออนไลน์แบบเต็มสักทีหนึ่งแน่นอนนะไอ้คำถามหนักๆเนี่ยต้องมีวันนี้วันอาทิตย์ด้วยไงนะก็ตอนแรกเขานัดผมบ่าย 2แล้วก็เลื่อนผมเป็นบ่าย 1แล้วก็ตอนนี้บ่าย 1ละนะก็กำลังเดินไปที่ออฟฟิศเขาแล้วเขาก็เปลี่ยนแผนว่าจะให้เข้ามาเจอที่โรงแรมไหมหรือว่าจะไปเดินมาหาเขาที่ออฟฟิศถ้าอยากจะดูออฟฟิศเขาก็เชิญได้นะครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะเขาบอกเขาไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อนเลยนะก็รายการเรานะจากประเทศไทยนะเป็นรายการแรก ที่มาบุกออฟฟิศคาร์ดาโนที่โอซาก้านะเขาเปิดให้ดูเขาบอกมาเลยมาไหนๆก็ไหนๆละคล่องใจกันนัก ก็เลยเปิดดูแล้วก็ไอ้ร้านหมูทอดเนี่ยอร่อยนะไหนวะร้านนี้ยังไม่ได้ลอง เห็นแล้วมันน่ากินน่าอร่อยนะก็เลยแต่วันนี้วันอาทิตย์นะมันปิดวันก่อนเดินผ่านแล้วมันอิ่มอยู่ก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะฮะตอนนี้ใน Google Map ผมเหลือประมาณสัก3 นาทีเดินไปด้วยกันนะผมก็ตื่นเต้นนะยังไม่เคยไปเหมือนกันก็ลุ้นไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวเจอคุณแดเนียลผมก็ยังจะเปิดกล้องต่อไปนะครับจนกระทั่งเขาแนะนำสถานที่ของเขาจบเสร็จคุยกันนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะให้คุณแดเนียลทักทายFC ADA ทุกคนจากโอซาก้าไปนะจากตรงนี้อาจจะให้สัก 2-3 คำถามเดี๋ยวดูก่อนถ้าตอบได้จะให้เขาตอบนะฮะเรียวกว่านี้ไม่มีแล้วถือมือถือไลฟ์อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ให้เขาตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะก็เดี๋ยวผมได้ทำกิจกรรมกับเขาต่อเหลืออีก2 นาทีนะครับ150 เมตรตอนนี้ผมอยู่ย่านชินไซบาชินะครับกำลังเดินขึ้นเหนือไปโฮมาชิกับชินไซบาชิจะคนละสเตชันกันนะออฟฟิศของคาร์ดาโนเนี่ยจะอยู่ระหว่าง2 สถานีนี้แต่ว่าเหลื่อมไปทางโฮมาชิถ้าเพื่อนๆจะมาก็มาแล้วยังไง ถ้ามาก็มาลงที่โฮมาชินะครับก็จะถึงเร็วกว่า
ถึงเร็วกว่าสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ไม่มีอะไรเลยเรียวๆสบายๆนะถ้าใครอยากดูบรรยากาศรายการแบบนี้นะไม่อยากจะทำอะไรมัน proper มากจัดฉากเยอะนะผมคิดละจัดฉากจัดแสงจัดไฟมันไม่ต้องแหละเอางี้เลยแล้วกันเอามือถือ เครื่องเดียวเนี่ยแหละเดินลุยไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงละเลี้ยวซ้ายกำลังจะข้ามถนนนะนี่ร้านแกงกะหรี่ร้านนี้ผมตั้งใจปักธงมันจะลองนานแล้วไอ้แกงกะหรี่สีดำๆเนี่ยสีมันดำมากเลยนะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละเสร็จผมแน่นะหรือไม่ก็เย็นเนี้ยผมว่าได้แน่นี่ร้านนี้ ดำปะสีได้อยู่นะผมมาเดินมาตรงนี้แหละเมื่อวานนะแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองนะมันอยู่ตรงแยกร้านแกงกะหรี่สีดำนี่เองนะครับคุณแดเนียลเขาบอกเขารอผมอยู่แล้วนะด้านล่างเดี๋ยวขออนุญาตนะแล้วผมก็บอกเขาไว้ว่าผมจะไลฟ์สตรีมไปเลยนะแล้วก็จะมี FC จากเมืองไทยเนี่ยติดตามรายการอยู่แล้วขออนุญาตให้เขาแนะนำสถานที่เลยก่อนที่เราจะจบรายการกันเร็วๆแบบนี้นะเดี๋ยวว่าจะมีรายการแบบสัมภาษณ์จริงๆอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนน่าจะถึงละซ้ายมือเนี่ยผมอยู่ข้างหน้าแล้วนะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะออฟฟิศ Cardano เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนอะไรดีผมเปลี่ยนกล้องก่อนเดี๋ยวนะเปลี่ยนกล้องก่อนโอเคอันนี้กลับด้านละนี่คือตึกเขานะครับออฟฟิศ Cardano ด้านนอกโอเคเข้ามาแบบนี้นะฮะก็เดินมาอินโนฟแบบนี้เลยนะฮะพาเด็กๆมาด้วยนะวันนี้เด็กๆลูกผมก็ได้บุกออฟฟิศ Cardano ไปด้วยกันนะฮะไปเลยเดี๋ยวผมถึงแล้วเขาอยู่ไหนสักครู่นะผมว่าผมไม่หลงทางนะนี่แหละเขาปักหมุดมาที่นี่เดี๋ยวผมโทรบอกเขาก่อนว่าแป๊บนึงนะซื้อภาษาด้วยนะด้านล่างเราก็มีทีมฟุตบอลหญิงมีผู้หญิงแล้วเนี่ยตอนแรกนึกว่าผู้ชายมาแล้วนะครับไปเดินcome downstairs not a problem okay เขาบอกให้ขึ้นไปที่ชั้น 9นะฮะก็เดี๋ยวขึ้นชั้น 9ไปสัญญาณจะตัดไหมเนี่ยเข้าลิฟต์ป่ะไลฟ์สตรีมแบบนี้นะชั้น 9ก็ชั้นบนสุดเลยนะนี่มีผู้ช่วยสวัสดีทุกคนนะตอนนี้ผมอ่านคอมเมนต์ยังไม่ได้ เดี๋ยวนี่เปียกหมดเลยตัวเปียกหมดเลยนะก็ฝนตกนะเพราะว่าไม่มีร่มไม่ได้เตรียมร่มมาแล้วก็ดูพยากรณ์อากาศตกไม่หนักแต่ว่าเมื่อกี้มันก็หนักเหมือนกันนะโอเคนะตามไป Hello hi how are you nice to see you we are live stream hello to Okay. hello everybody yeah so we ตัวเขาสูงมากนะทุกคน วันถือผม180ยังไง it's right here office one Okay office one yeah, okay so we have a look this is it's not much but this is where Cardano this is where Cardano was made it looked a little different it had a lot less furniture now we have more furniture take a seat please okay yeah นั่งแป๊บนึงนะ yeah okay and so now this is the Zengate office okay so this is my company
Okay. That's building the Palmyra platform right there. พามาร่าก็อยู่ข้างๆนั้นนะ How Yes. many drops do you have? I mean, you rent the whole area here or what? Well, this we have the office plus we have the share space over there. So it's The main share hall. space. Okay. Yeah, but the company, this is just myself, Sam, and Where's one Sam other today? person. Sam just holiday. Yeah, and well, since Sam went out, he's out with his father right now. All right. ได้ยินไหมเอ่ย Yeah, but we have about 15 people all together, but they're all over the world. You know, there's Okay, we 15 have, people. Yeah, we have somebody in Italy, people in Australia, โอเค the U.S., มีทั้งอิตาลี Canada ออสเตรเลีย US นะครับ Canada. แคนาดาโอเคแล้วก็ทำงานร่วมกันจากหลายๆจุดนะนี่คือจุดหนึ่งที่โอซาก้านะครับคาราโนลองดูสไลด์ด้านหลังฉายให้ดูหน่อยสินี่พาเมรานะมีข้างหลังนี่เห็นไหม Yes, I brought that back from Las Vegas because we just did a show in Las แล้ว Vegas. ก็ไปดูเออร์โก้ด้วยเออร์โก้ตรงนู้นนะไปดูเออร์โก้ด้วยสายเออร์โก้ so many people are watching us now so Right. they are very excited about this I think I'm the first one from Thailand to see our Yes, I believe that you are. You're the first person from Thailand that has ever visited the Zengate, formerly Cardano, well, or IOJP basically, Input Output Japan. โอเค Input Output Japan นะครับรายการเราเป็นรายการแรกเลยนะครับที่มาเยี่ยม Input Output Japan เลยนะครับ IOSK Yeah. So this is where we built. Well, so again, the team was distributed, so it was all over the world. But ทีมมันกระจายไปทั่วโลกนะเขาทำงานออนไลน์กัน so this is Charles would come here quite a bit. ชาลส์ก็จะมาที่นี่บ่อยอยู่เหมือนกัน Yeah, his former business partner Jeremy Wood was working out of here, so we did a lot of administrative work out of here. We worked with the KYC partner out of this office. เรากำลังทำเรื่อง KYC partner อยู่นะตรงนี้นะครับเพื่อนๆมีอะไรถามก็ถามมาได้นะมีไหมมีคำถามป่ะผมมองไม่เห็นจอนะแต่ว่าก็ตอนนี้มีผู้ช่วยถือจออยู่ จะกลับหน้าจอไหม ไม่เป็นไรหรอกก็อย่างนี้ก็ได้ มีแต่ Yeah, and so the reason why, well, when I started Zengate, and so when Sam joined me, working from home is some people can do it, and I was working from home for a long time, but Is it different? Well, there's a difference for some, like for myself, for Sam, there's a difference if you actually go somewhere, Yeah. You just come here, you concentrate, Yeah. you do your work. Yeah. Is your home far away from here? About 30 minutes. 30 minutes. Yeah, it's not that far. 30 นาที Yeah, and so we came here. We were in the share space, and then this office came up it came up available, and we just thought that it would be good to to rent it out because it has that energy. Good Come and startup. see together. Yeah, startup energy. Because when I was here, we were just starting out and building Cardano, and now it became this huge thing, right? And so for myself, well, as well as for Sam, it's kind of, it's got a really good, really healthy energy in here. So you come here, you work, you create, that something great was already born here, and so we're doing something great here again with the Palmyra, with Ergo, with Cardano. เขาก็บอกว่าเขาทำงานเนี่ยอยู่ work from home มันก็ไม่เหมือนกับที่นี่เนาะที่นี่ทำงานที่นี่มันจะ concentrate กว่ามันจะโฟกัสได้มากกว่าก็จะทำให้แบบมาแล้วมีกระจิตกระใจอยากทำงานมากกว่าก่อนหน้านี้ติดโควิดอยู่มันก็จะมาทำงานแบบนี้ไม่ได้นะตอนนี้กลับมาก็รู้สึกมี energy มีพลังงานมีชีวิตชีวานะแล้วก็ทำ Palmyra อยู่ข้างๆเนี่ยนะมีออฟฟิศคล้ายๆกับ co-working space เราก็จะมีตรงนี้เป็น area office ของเขาแล้วถ้ามีแขกมามีการประชุมใหญ่ๆเนี่ยก็ไปที่ co-working space right Yeah. we have So yeah. See, the good thing about it is to have your own office and a co-working space is, sometimes you get a little kind of, you need just to do something, work somewhere else. So we can go over there and just sit, and work and lounge. And there's a reason why it's set up this way. So this office is basically set up so that both myself and Sam have kind of a comfortable working space, right? So for myself, I work best at a coffee shop.
And so that's why I set this up, so it's kind of a coffee shop, It's like right? a coffee yeah. shop Yeah, so this is your desk yeah, actually this is my desk. Yeah, this is where I work. This is where I this sit. position Yeah, like literally, this is where I sit. ปกติเขานั่งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำงานตรงนี้ here okay. Yeah, because this is like a coffee shop. เพราะเขาชอบทำงานใน coffee shop Yeah. Sam likes the regular desk, so you know, so เดี๋ยว he จะมี sits คน at หนึ่ the งนะ desk. น้องแซมนะผมก็รู้จักเหมือนกันก็จะนั่งตรงนั้นนะฮะแซมก็อยู่ตรงนั้น Yeah. อ๋อ So วันนี้แซม yeah. ไปหาพ่อ Yeah, and so that's why it's set up like this. So we have a couple of things. You know, we got a dartboard over there. I got a little golf thing just so มี that แผน we มาตั้ง can, ที่ไทยไหมมีคนถาม break things some up. people ask us like do we have a plan to set up the office in Thailand For Zengi? yeah Yeah, we're actually we've been speaking. We're working with some people in Thailand at SWU, and we eventually would like to set up operations there as well. มีแต่มันจะเป็นการจอยกันนะระหว่างผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับ Yeah, we've been in Thailand for almost a year now. Speaking. มีการทำงานร่วมกันกับการทำงานในบริษัทไทยนะครับร่วมกันอยู่มาปีหนึ่งแล้วนะครับ Osiris is that right the gold company is that right? Yeah. So we're working with Osiris, plus we're working with the professors at SWU. ก็ทำกับมสวอยู่แล้วก็มีทำกับ Osiris นะรู้จักอยู่แล้วนี่ Osiris ทองนะฮะก็มีการจะเอาทองนี่แหละมาเข้ารหัสนะในบล็อกเชนก็ขึ้นอยู่บน Cardano นี่แหละกับ Ergo ใช่ Ergo Yeah, gold. We're also looking at other precious stones and semi-precious stones, maybe industrial metals. อัญมณีอื่นๆด้วยนะไม่ใช่แค่ทองอย่างเดียวเราก็เอามาcertify บนเชนนะใช้ Cardano ทำนี่แหละ Yeah. So definitely Thailand is definitely on our top list. Yeah. เขาบอก Thailand นี่อยู่ใน top list เลยนะคือออฟฟิศต่อไปนะครับก็ติดตามกันได้ Yeah. Plus, I personally want to have an excuse to go and eat a lot of mangkut. I like mangkut, you know. So ชอบมังคุดมาก yeah. เขาบอกว่าเขาชอบไปเมืองไทยแล้วก็กินมังคุดนะมังคุดอร่อย Yeah. Only in Thailand. I can only find it in Thailand. I tried in other places. I can only find it in Thailand. Yeah. I know it's available in other places, but I can never What about catch it. Japan it's different So, in Japan, there's a Thai festival in Japan, and that's the only place where I can find it at the Thai festival. alright Yeah. and the taste is okay from there Yeah. at least it's okay Yeah, and Thailand is the best. Yeah, It's okay. by far the best in เขาชอบ Thailand. กินมังคุดที่ไทยมากนะฮะก็ถ้าเกิดคุณแดเนียลมาก็ยิ่งซื้อมังคุดมาฝาก Yeah, I think it was Sam actually. I don't think he's ever had one, and then the professors found some for us, and I told him, I said, this is like one of the most tastiest fruits I've ever had, and then he says, oh well, let me try it. At first, he's like, okay, it's okay, but then when we were in Thailand last, about a year ago. A year ago. Yeah, and so he was eating it. He's like, wow, this is actually really good. He's like, wow, this is great. Why? Yeah. What's the difference between mangkut and other fruits? I mean, there should be something similar, sweet and fresh. I mean, it's The smell is unique. Yeah, the smell is unique. Plus, the taste is kind of like it's a mix between like grape, orange, and apple. It's like a mix. It's like you're eating a large grape with some orange and apple in it. It's really good. Yeah. And sweet Very and good. sour, very good. นะก็มังคุดเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะมีคำถามอะไรไหมเพื่อนๆเพื่อจะไปต่ออยากไปดูอย่างอื่นต่อไหมถ้าอยากดูเดี๋ยวผมพาไปนะแต่ออฟฟิศจริงมันมีแค่นี้นะครับแต่ก็มี co-working space ถ้าอยากดู co-working space ก็จะพาไปนะครับ จะถามว่าแนวทางที่ Cardano จะไปเพื่อให้แข่งกับ L1 ตัวอื่นได้ Wow, very serious question. I got some questions. Okay. Do we how do we say any strategy that we are going to use to compete with other L1 chains? I mean, it's not really about competing with other L1 chains as much as it's actually competing with other ecosystems. And it doesn't necessarily have to be competition. It's all about what you can build. What you can build in the ecosystem, because you can build all the tooling you want, but really it's all about what you build with that tooling that will get people to actually use the chain, because the mainstream doesn't really care about that much about
instant settlements or the intricacies of digital identities or sovereign identity or zero knowledge proofs. I mean the actual science behind it. So Cardano didn't look other L1 as a competitor. Is that right? They do. But I mean, it's more about. I mean, to me, it's more about how secure and how viable the network is, right? And so, what I can build on the network, what kind of tooling I can build as a business on the network, and so I would say that is the biggest. แปลไม่ทันเลย biggest factor, the biggest factor in being able to understand what is, where the actual competition is. ก็พอเข้าใจนะเขาไม่ได้มองเรื่องของการแข่งขันนะมันอยู่ที่ว่าเราบิวอะไรมากกว่านะครับเราบิวอะไรได้เราสร้างอีโคซิสเต็มได้ดีแค่ไหนสกิลแค่ไหนแล้วมีคนมาใช้มากแค่ไหนประมาณนั้นนะฮะso อันนี้ผมถามเพิ่มเองนะครับ so any strategy to bring the people in mass production mass adoption Yeah, I mean well, for example, with Paul Meyer, this is what we're doing. We're bringing in the mainstream, producers, buyers, traders, all these people. They don't really need to know about blockchain. They don't need to know about Cardano or Ergo. They just need to know. If you're a producer, I can make more money using Palmyra. I can have a better product using Palmyra, and I can deliver things like transparency and through traceability, verified credentials, point of origin, all these different value-add services to my customer as part of using the platform. So you don't have to go separately to there. It's just it's stop. Yeah, exactly. It's just a new way of doing things. It's not even just it shouldn't be a one-stop. It should all be included. And in the future it will be. For example, traceability right now is about a few years away from actually being mandated by the U.S. government. So traceability of ingredients, sourcing, all these different things are going to be more and more kind of mandated to be provided by the producer to the buyer. And so we're actually ahead of the curve right now because we already have it built into the system. The same for the buyer. You get the product cheaper, and then you can pass on not just the cost savings, but also the value-add services on to your customer because Palmyra is B2B. The other aspect will be trade, because you'll be able to trade it like commodities. The other aspect will be trade financing, which is something that producers use all the time that the platform is going to provide. And again, all these things are available to people and intended to be used by people who don't really know much about blockchain. They don't have to know about blockchain. They're just going to be using it because it makes sense for them, because they you don't get even it know cheaper. they are using blockchain Well, I mean, most producers, in fact, probably the bulk of all producers and buyers that we actually spoke to and onboarded onto the platform don't really know or care that it uses blockchain. as long as you get the job Yeah, we never got into any discussions. Oh, which blockchain are you using? Oh, are you using Cardano? Or are you using Ethereum? Or what do you? Nobody really asks because we don't frame it like that. We abstract away from that. We say, okay, this is the user experience that you're going to have, which is eons better than what you have right now. And this is why it's going to be better for you to do business on our platform. Okay, understand. ผมอธิบายให้คร่าวๆก็ได้นะฮะคือ Cardano เนี่ยอย่าง Office เนี่ยที่ IOHK ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะออกไปคุย B2B กับทุกๆคนแหละนะอย่าง Palmyra เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ Hi Sam How are Okay, you? how are you? We are on live stream โอเคอันนี้มาครบทีมเลยนะฮะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งคือเขาก็จะออกไปคุยกับผู้ประกอบการจริงๆนะฮะเช่น B2B พวก Trader Manufacturer Agriculture ก็คือทั้งหมดเลยนะพวกฟาร์มทั้งหลายเนี่ยก็ดึงทุกคนมาโดยที่คนเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันเป็นบล็อกเชนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ดีลกันจบทำโปรเจกต์แล้วก็ดึงทุกคนเข้ามาร่วมกันเพื่อให้มันเกิด adoption ไปที่ mass production ได้นะครับก็ประมาณนี้นะคือนี่คือ strategy เขาแต่ว่ามันต้องเห็นใจนะมันต้องช้านิดนึงเพราะว่าบางทีมัน
มันคุยมันก็ติดขัดอะไรเงี้ยนะครับ one stop service แล้วทุกคนก็มาใช้ทุกคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันคือบล็อกเชนอะไรแบบนี้อย่างโปรเจกต์นี้ก็เป็น Palmyra อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ทำที่ไทยเนี่ยก็จะเป็นอย่าง Osiris เนี่ยคนที่มาซื้อทองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าข้างหลังมัน verify ด้วยเชนอะไร Cardano หรือ Ethereum หรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับแต่ว่านี่คือ strategy ที่ผมเข้าใจเองนะว่า Cardano เขากำลังมุ่งไปก็คือก็ไม่ต้องสนอะไรมากมายตอนนี้ราคามันอาจจะผมเข้าใจว่าเพื่อนๆกำลังสนใจเรื่อง adoption แล้วก็อยากให้ราคามันขึ้นใช่ไหมแต่ตอนนี้ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยก็คือเหมือนเขาก็ไปเจรจา B2B นะ you are what you are doing right now is just like go out and talk with many business and unit B2B and bring everyone together join like one stop service นะก็มาอยู่เป็น one stop service and those people they don't even know and they don't have to know. That's the whole point, and that's really where the industry should really start focusing is if we want mass adoption of the tech, we should stop really expecting people to understand all of the tech because nobody's ever going to understand all. You're never going to get that, and if you do expect that, then your customer base is going to be really small because only certain people care about that. It's the same with current payment networks. If you're just looking at payments, for example, how many people use the bank, right? Versus how many people know how the bank, the bank fund transfer system works. Good point. It's just that you don't. Most people don't. And maybe even if they know how the logistics work, they might not know how the tech works, and they don't need to. That is the whole point. You don't need to have to know this, and you can't really force this and expect this from your customers and from your users, which is, like I said, which is why the drive behind a lot of the user experience of Palmyra is abstraction from this, away from the from the need to be technologically savvy and blockchain savvy, and it's geared more towards what kind of experience is going to be provided. Hey. Hi, how you going? We're on live stream. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm Steve. How you going? Hey, Steve. Nice to see you. How's it going, man? see it. Yeah. Hi. Hi. Take a seat. You sit here? Okay. Yeah. อันนี้โคตรเรียวนะผมไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนนะครับคร่าวๆก็คือว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนะครับแล้วก็เลิกพูดเรื่องเทคนะครับถ้าอยากให้มันเกิด mass adoption จริงๆคือต้องไม่พูดเรื่องเทคแล้วก็ต้องโฟกัสกับปัญหาจริงๆแล้วก็เอาเทคไปแก้นะครับถ้าอยากให้เทคมันเกิดนะนี่คือความเห็นของเขานะฮะyeah I think we น่าจะจบไลฟ์สตรีมแล้วอ่ะbefore we end can you maybe because there's a rumor talking about like Cardano that we are going to quit we are going to give up whatever can you read in Thailand I don't know which rumor what is the rumor many I don't know in Thai but I'll try to then maybe you convince them one more time that actually so wait somebody saying that Cardano is going to quit or yeah something like that no it's not it's not going to happen I mean มันจะไม่เกิดขึ้น there is no reason for that to happen มันไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นที่ Cardano จะทำแบบนั้นนะครับนะงั้นสบายใจได้ so we are working actively every day yeah and there's always going to be somebody out there spreading lies and spreading rumors and you can't really fix that and what you just have to know is you have to understand that what is the incentive for the whole ecosystem just to go away there is none what is the point if people are already using it building it they're part of it why would they just stop it just makes no sense so that's why it's called FUD มันก็คือฝัดนะครับแล้วก็มันไม่มีเซนส์มันไม่ make sense เลยนะที่เขาจะต้องหยุดอะไรทั้งนั้นนะทุกอย่างยังรับลื่นอยู่นะเดินทางไปได้ด้วยดีนะประมาณนี้โอเคbefore we end you say something to Thai FC before we go so Thai community Kapun Kap and hopefully we'll all see you soon and hopefully Palmyra will do a lot more business in Thailand because we love Thailand โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย